next song is really Niukapu, Pafanua, and Mahanga. Got this lovely bird sitting next to the bar. Hope you guys enjoy this one. Pehe, ange, pongipongi. Tuli mafua o kulatoni. Afuni etaliva peangiloni. Kohoto me tengalo tuku koi ki ano poni. Amusi awili ua. Oe e hau whano I golunga. Angi e tonga ni e lulunga. E ine I ala te whakauta uta. Tulung ko na tumi mai pe pui fe I aue. E te pili ulu waki I e kono pe. E lusi utaka pe au toki I loki. Koto me te ngalo tu